les vieilles gens. La mère Jacqueline. La cour était pleine, étroite, sale et sombre. Le corps de la maison y projetait son ombre. La porte entrebâillée au battant chancelant laissait voir le chemin de poussière tout blanc. Des iris irguissaient de l'or vert épais, les crêtes du mur noir sur le ciel découpé. Les oiseaux au soleil chantaient dans le lointain, et c'était le printemps, et c'était le matin. Au milieu de la cour, la vieille était assise, son front bas iridé, sa prunelle indécise, et trouble ne gardait plus rien d'intelligent. Cruel, l'âge insultait à ses cheveux d'argent, et la corvée infirme et pauvre en latitude, dont seul le dénuement de la décrépitude. Tout près d'elle, cousin avec activité, petite, blonde, blanche et rose de santé, une enfant de 15 ans lui tenait compagnie. La porte était ouverte et la route aplanie. Les moineaux sur le toit épelaient leur chanson, et le fils du voisin, jeune et hardi garçon, passait rasant le mur et regardant derrière pour saluer de loin la gentille ouvrière. Et, tandis que tous deux rougissaient et tremblaient, et timides, des yeux seulement se parlaient, que la vieille disait, un instant amusée, « C'est donc pourquoi tu viens tant près de moi, rusée ?» Je voyais, leur faisant des signes de la main, l'amour qui s'avançait ailleurs par le chemin.